Thank you.
Sanctificetur nomen tuum, aveniat regnum tuum. Fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum, da nobis hodie, et dimitti nostris debita nostra, sicut et nos dimittimus debitus nostris. Et ne nos induas in tentationem, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae.